Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене кашни ҫын пӗлме тивӗҫ. Ҫак шутра сывлӑх енчен хавшакраххисем те. Ку енӗпе япӑх куракансене пулӑшас тӗллевпе Чӑваш Енре «Хӑрушсӑрлӑх ҫӗршывне ҫул ҫӳрени» ятпа ҫӗнӗ кӗнеке кӑларчӗҫ. Ӑна Лев Толстой ячӗллӗ республикӑри ятарлӑ вулавӑшра пахаларӗҫ. Кӗнеке авторӗ Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин тӗп управленийӗн пӗчӗк карапсен патшалӑх инспекцийӗн центрӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн аслӑ инспекторӗ Сергей Аршинов. Ҫак ырӑ пуҫарӑва йӗркелес шухӑш унӑн Чӑваш Ен наци радиовӗнче ҫуралнӑ. Шӑпах унта вӑл «Хӑрушсӑрлӑх ҫӗршывне ҫул ҫӳрени» кӑларӑма ертсе пыма хутшӑнать. Радио хумӗсем урлӑ ачасем Сергей Вячеславовичӑн сӑввисене те тӑтӑшах илтеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ҫинчен рифмӑласа ӑнлантарнине халӗ Чӑваш Ен наци радиовӗнче ҫеҫ мар, ятарлӑ кӗнекере те вулама пулать. Ӑна Брайл шрифчӗпе ҫырса хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех кӗнекене аудио мелпе те итлеме пулать. Ҫӗнӗлӗхе пӗрремӗш хак паракансен йышӗнче республикӑри куҫ курман тата япӑх куракан ачасен интернат шкулӗнче вӗренекенсем тата Шупашкарти 28-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем пулчӗҫ. Кӗнеке кӑларнине вӗсем пысӑк парне евӗрех йышӑнчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтрах «Хӑрушсӑрлӑх ҫӗршывне ҫул ҫӳрени» кӗнекене куҫ курманнисен тӗрлӗ пӗрлешӗвне тата вулавӑшне ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рената Волкова, Игорь Зверев.